BMKG kelas 1 SIM Aceh Besar prediksi potensi angin kencang terjadi di Aceh hingga akhir Agustus 2025. Bahkan, intensitasnya bulan Agustus mendatang bisa lebih tinggi dibandingkan dengan Juli. Kondisi tersebut dipengaruhi posisi matahari berada di bagian utara. Hal itu sebabkan wilayah utara Indonesia, termasuk Aceh, terjadi paparan sinar matahari lebih banyak hingga tekanan udara rendah. Perbedaan tekanan 7 hingga 8 milibar, massa udara bertekanan tinggi akan masuk kencang ke arah yang lebih rendah. Kondisi seperti ini akan terjadi hingga bulan Agustus 2025 mendatang.